Cheste e je le storie che mi plâs imagjinâ, il viaç fat de Madone e San Josef da Nazaret a Betlemme. Inta chei timps, in pâs e armonie vivevin a Nazaret Josef e Marie. L'edit di Rome al è stât dichiarât e dute la int a Gjerusalemme àn mandât. Il censiment a covente par savê trope int che e je. A spietave un frutin Marie, ma scugnût ancje jê lâ vie. Tante e trop lungje erie la strade di fâ a pît. Fâs cont di lâ di Maran fin a Tarvîs. Tant al jere di cjaminâ, sù e jù pe culinis, pe montagnis, pal desert, par rivâ a Gjerusalemme. Par ordin dai soldâts àn scugnût subit partî, cence puartâsi nuie daûr, né di mangjâ e né di durmî. Cui sa se rivarìn fin là? Pe strade cjatarìn di sigûr cualchidun gjenerôs e di bon cûr. E chel mus, vecjo e ingubît, sù e jù pe montagnis, cun Marie su le schene, varàe resistît? La prime gnot, stracs, son fermâts intun cjamp di ulîfs e li àn mangjât e durmît. Tal doman àn vût tant dôl di lôr. Pan e formadi ur àn dât doi pastôrs. Cuale ise la strade di fâ par rivâ ta chê citât là? Vait par chel troi, al rispuint chel siôr, di sigûr le scurtareis un pôc. Bepo ten il mus pe cjavece, Marie fâs tante tenerece. Il mus cun lôr al va dilunc e al mof li orelis, cjaminant content sot lis stelis. Dal alt de montagne viodin une femine rivâ, fîs secs a ten tes mans. Mangjaiju, mangjaiju, us daran la fuarce par lâ indevant. Ta la sere sot de palmis àn durmît e tal doman son ripartîts. Josef devant al cjamine, il mus i va daûr, seguìs le famee a pas sigûr. Ma eco che su lis montagnis polverosis il mus strac al tape a çuetâ. Pe strade incrosin un feradôr tant gjenerôs e a chel mus i cure il çocul dolorôs. Tornin a partî, plens di fam e di sêt, e une zovenute ju viôt passâ dongje cjase sô. Svelte svelte, cjape sù un zei plen di ûfs e un toc di pan. Us daran la fuarce di cjaminâ lontan. Sfinîts dal viaç, cun tante fature lavin dilunc pal desert, sut e plen di savalon. Viodin rivâ une carovane cui camei in file indiane. A rivin di lontan. Ta oasi si metin insieme a gustâ e a tabaiâ. Ancje il mus al rive a polçâ. Lis mans di datui a son plenis, bogns di mangjâ. Cjapait ca, a Gjerusalemme a coventin par rivâ. Vie va la carovane. Marie e Josef cul mus van pa strade. Une none, dongje une piurute, regale a Mariute, pal frutin che al nassarà, un pôc di lane, lavade, sgarzade e filade, di sigûr a i coventarà. Di lontan si viodeve la citât, Gjerusalemme, biele, grande, maestose. Ancje Marie e jere speranzose di cjatâ un puest dulà stâ. Bepo, sigûr di sei ospitât, l'è lât a domandâ: «Podeiso fânus restâ ca?» Nissun ju à acetâts, son lâts vie scuintiâts. Cussì àn scugnût tornâ a partî e un altri puest lâ a cirî. Pe culinis viers Betlemme son partîts. Il cîl e lis stelis fasevin di curnîs. Il frêt al becave, ma eco in lontanance une stale. Dentri un bûs che sfladave. «Mariute, anìn alì, podarìn pacific stâ a durmî.» Miezegnot, al nas il frutin. Jesù lu àn clamât, che nô a savìn. Su la stale une stele comete si è poiade, tante lûs e tant sflandôr, alì l'è nassût nestri Signôr. Tante int i è rivade, dal pi grant al plui picinin, àn preât e adorât Gesù Bambin.